ni gotoka ndase kaunti ya Nyamira abwase omugabana we kaunti ya Nyamira moske momi nyaribo litkolia rero aigora nyagitari gose okoyementa abo ase abaswati rachkonyorera abana sensemiyo buno mosekito Fatgad Gisemba gotomanya. Serikali ye kaunti ya Nyamira ikurawa n'umugavana umuske Amos Nyaribo bakubwatirana ne serikali enene amo neria yense ya Finland nigo rero bakora umunyiga omonene bwuko igura inyagitari ase abangina bakogongeri Inyagitari iyo yabage kuigurwa rero nigo igotoka ase nyagitari ye sub county ya Ekerenyo nigo ibitanda nabo igo biria byonsi biganirie chingaki umusubati arange koreta omugeni bire aroro. And depending on the condition, some will live here to the theater or some will live here to the delivery room, but the delivery room on the other side. Aiga nigo mugavana Nyaribo ateba buna ogwikiraniwa kwa magenderero ayaiga no gwikirania chira cyaye ariete ase abana ichi iryo kwenekya buna kira oyomo onyorire obokoreri bobobwenya ase obwange boigo otebire oguchakiwa kwenyagitari eyiga nigo irachikoirera omubaro bwabaria bagusiria amagimabo ekero bakogonkya orachie gokeana abasonga yobalwete Helsinki kanto ya Finland led by Oscar abana bari banzwara batutu ba Nairobi yomanye project ye ne y'abantu ba Finland donete baba ya Finland lakini badonate yondo kubanga chitobi Kurwase ensemo y'ababwatani abo kurwase ense ya Finland nigo batebire county ya Nyamira nigati ye county emerongo ebere ekyo kyakonyekire aseboigo county ya Nyamira ward area ya Busamaro enyagitari ya Igena Itambe boigo erachie kwagachwa Government of Finland and National Treasury of Kenya, and this is the first project in Kenya that's been implemented based on this facility. Women's rights and maternal health is a very important part of Finland's development policy. It's been a key of our policy documents stretching back decades, and we have a very good collaboration with Kenya also in this regard. Ensemo yayo muwaziri w'obochenu imeye county ya Nyamira Dr. Donald Mogoi nigo atebire buna enyagitari yeyiga ya Ekerenyo nigo yabeire ya gatatu kurwase county ya Nyamira gucha kwenana obokoreri bw'obubari maiga yeria ya Keroka na boigo area ya Nyamira operation watigaraga Ekerenyo ni ile retia tentangani ase sub county ito ya Nyamira North ane toja konyore ya kabere labda toja konyora nyamusu wanguiga na labda naingi demajo kucha magwawa ikona mboro Ekerenyo ya bere nyagitari nene chingaki echecho omugavana Nyaribo nigo abaenekerie abanyamira buna onyorire ababwatani bande abo bagucha gokonya county ya Nyamira wikirania amagenderero ao unabona iga yanyore dono litolisi enda ya mkomondo aine yanyore edona yene litolisi enda ya banganero ayane ali ya musi yoduna ite facility sikere agena sabando wamegete ikine gasina rumato ende ndokora Hinko reporter Gatembe kurwase county ya Nyamira Fatgad Gisemba.